ស្តីបងប្អូននៅអ្នកសិក្សាថ្នាក់ទី12ទាំងអស់គ្នាយើងវិលមកជួបគ្នាបន្តទៀតគឺខ្ញុំលើកយកមេរៀនទី2តារានិយាយអំពីអង្គទេពីរងតនិយាយពីអង្គទេពីរងតហើយវត្ថុបំណងនៅក្នុងវីដេអូរបស់ខ្ញុំនេះគឺខ្ញុំនិយាយឡើងវិញទាក់ទងការរំលឹកមេរៀនហើយនិងបន្ថែមចំណុចថ្មីខ្លះ ហើយក៏មានលំហាត់ឧទាហរណ៍ណាដើម្បីយកមកសិក្សានៅក្នុងវីដេអូនេះអញ្ចឹងយើងទៅសិក្សាទាំងអស់គ្នាអូខេណាចំណុចដំបូងគឺខ្ញុំរំលឹកដំបូងគឺខ្ញុំនិយាយអំពីផលសងដំណើរអំព្លីតូដអតិបរមានិងផលសងដំណើរអំព្លីតូដអតិបរមាណាទាក់ទងនឹងផលសងដំណើរនៅត្រង់អំព្លីតូដអតិហើយនិងអបៈ ចឹងលើកមុនគឺយើងបានរៀនរួចហើយដែរអូខេនេះតាដេស្មាឲ្យអិនឡាំដាណាដែលអិនយើងយកចាប់ពីសូន្យទៅព្រោះលើកមុនខ្ញុំបានប្រាប់ហើយវីដេអូមុនគឺអិនយកចាប់ពីសូន្យមានន័យយើងចំនួនទៅវាផលដកមានន័យថានៅចំណុចកណ្ដាលចំណុចកណ្ដាលមានន័យថាដេមួយដេពីរនឹងស្មើគ្នាណាមានន័យថាកណ្ដាលជាទីតាំងដែលមានអំព្លីតូដ អតិបរមាដែរតើចឹងចំណុចហ្នឹងណាអូខេចំណុចកណ្ដាលជាទីតាំងដែលមានអំព្លីតូដអតិបរមាដែរអូខេចឹងបងប្អូនចាំទៅផលសងដំណើរដែលតាដេគឺស្មើអិនឡាំដាករណីនៅត្រង់ទីតាំងអំព្លីតូដអតិបរមាខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនតើណាបន្តិចតើតើងជាមួយបើគេទៅសេថាដេ1ដកដេ2តើហ្នឹងគេហៅថាផលសងដំណើរដែរអត់ ព្រោះខ្ញុំច្រើនទៅសេដេ2ដកដេ1រហូតខ្ញុំសម្រាប់លើកមុនណាបើគេសេបែបនេះគេហៅថាផលសងដំណើរដែរអត់អូខេអាហ្នឹងក៏យកហៅថាផលសងដំណើរដែរណាហើយបើយើងខ្លាចចេញតម្លៃដកយើងដាក់ដាច់ខាតមកអូខេដាច់ខាតមានន័យថាវាស្មើគ្នាតើតើងដាច់ខាតនៃដេ1ដកដេ2វាស្មើជាមួយនឹងដាច់ខាតដេ2ដកដេ1ដែរហ្នឹងណាអូខេអាហ្នឹងក៏យកហៅថាផលសងដំណើរដែរ អញ្ចឹងបងប្អូនគាត់ចំណាំមកតើតើងផលសងដំណើរករណីអំពីទឹកអតិណាហើយអញ្ញាជាពីសូន្យ1 2ឥឡូវយើងមកមើលតើតើងជាមួយនឹងផលសងដំណើរនៅត្រង់អំពីទឹកអបបរមាវិញម្ដងអូខេណាអាដេដូចគ្នាក្នុងករណីនេះគឺវាខុសទម្រង់ n របស់យើងគឺខុសណាអូខេករណីគឺn=n=1:2 អបបរមាហើយn=0ទៅដូចគ្នាណាយើងជំនួស n=0ទៅដូចគ្នា ហើយអញ្ចឹងបងប្អូនចាំទៅណាអូខេសម្រាប់ផលសងដំណើរចំពោះទីតាំងដែលមានអំព្លីតូដអតិនិងអបបរបស់យើង ហើយក៏មានសភើខ្លះគេយកអិនគេយកអិនគេយកមានបូកដកមួយក៏បានណាអូខេមូលហេតុបានគេយកបូកដកមួយខ្ញុំនឹងគូបរូបបង្ហាញពីយល់បងប្អូនត្រង់ត្រង់បន្តិចណាអញ្ចឹងក៏អត់ខុសដែរហ្នឹងគេយកបូកដកមួយហ្នឹងណាអូខេណាត្រូវដូចគ្នាគេគិតរបស់យើងឧបមាថាអង្គទេវរងរបស់យើងកន្លងកន្លងនៃអំព្លីតូដអតិនិងអបរៀងរបស់យើងជា อันนี้ยังกึดกระดาโอเคกระดานั้นที่ตั้งได้มีออมพิตต์อัตเตจังบ่ยิงกึดมาค้างสดามเนี่ยมาค้างสดามเนี่ยค้างไหนคืออันวิ่งมาได้ค้างนั้นอันยิงโยโบตัวนี้อันนั้นนะโอเคนะจะมาไปค้างช่วยเนี่ยไปค้างช่วยเนี่ยอันยิงโยโดตัวนั้นนะโอเคนะเพิ่งคลาสก็คือโยโบโดยังไงนะโอเคเพิ่งคลาสก็คืออัดโยโบโดก็โยมวยปีนึงโอเคนะบางคนจะนำตัวนั้นนะโอเคคลาสก็คืออาจจะใส่อันคือยิงโยจับปีโซนให้มีโบมวยดอกมวยโบปีดอกปีนะโอเคจังก็บานนะนี่คือก่อนจะจ้
Nhi cư dương sắc xa hai đá. Nhi tăng âm hiệu tất ả tế. Nâng ả bạc chia sầm nóng. Chúm nói thật là lời cần lớn. Cô xa ý bẹp bố đai mình cầm nóng thật lời chúm nói bộ phục tiền tì. Cảm ơn các bạn cụ ở đài nhé. Nhưng cụ này rồi có cứ bị thật.
nơi cần lớn cứu xa y bạc bầu bộ vì mình trả ơn á chẳng dương mình hạ tà vì chưa cứu xa cái này chẳng ấy riêng với sạch y bạc bầu đó ok thì hạ tà vì chưa cứu xa chẳng dương bà tỏ tiết chùm nói nhé chứ rụng môn thầm ấy chùm ngái bí chùm nói cần đá chùm nói cần đá tư tì tạng thân áng tì tạng thân áng rứ tì tạng là lọc sáng ngọc lực muốn khiêm bà là bằng hàng tồn tồn đá chạy tầng riêng hà tì tăng ngọc tì tăng mình ngọc ấy đó ok nè ok nên hiểm cứu rồi lọc lọc bì bì chú khá nế ok nè về đường bạc này để cắt khá nế cho lá ok nè ok nè nè ok chẳng anh ấy dừng hai ta thăng ở đằng đó ok thăng rồi dừng hai ta thì tăng là lột ngọc á ok nè đi kia tế thăng rồi lột ngọc ok cả lại năng ok nè thăng thăng cho cụ bằng hai lần bình dị chẳng bà tẹt tơ bà phốp tăng pi bà phốp tăng pi dừng đăng ấy bà phốp tăng pi nâng dừng kết thà nơi bà lo cả đá nơi bà lo cả đá chẳng thì tăng cả đá nâng cứ amplitude vía cứ à tại ai nâng á ok amplitude vía cứ tại và chạy tầng dừng dây bộ phố phí nó đài dừng tầm đau từ ở lột thật nơi chờ lọt ở việc phí nhẹ á ok chẳng bọn tôn trăm thật thì tăng cả đá bộ phố tăng phí thì tăng đài mình ông thì tốt ở tại bà mà ở đây cả đá nắng á ok ta chẳng dừng tầm ưu rụng muốn ok nó thì tăng cho nó cả đá bộ phố tăng phí từ thân áng xế thì cho nó cả đá nắng để hiểu dễ mình tự sánh sa ăn bao dương dương ăn thắng miền trán vì miền là bắt to pìa cả đá lắm ok à cả đá cứ mà đây nhầm cất cả đá nó trong này cho cả đá trong này pro cả đá thơm mất trời ao chỉ tăng amplitude chỉ amplitude à tệ para mà pro nhầm ăn từ vô lực muốn nói nè chỉ tăng cả đá chỉ amplitude à tệ para mà này thật là cả đá chẳng biết thật là trời thật là chỉ tăng phù toàn đấy hàng cả đá nè cất trời tay vô vì tì tăng phù ở nãy giờ tì tăng thằng này pro hiện đang ấy chạy trong ba tập phút nữa cả đá đang bị biến rồi lột toàn đấy cả đá bị biến rồi lột chẳng những trong kết kết vì cả đá chẳng những đăng dương trời đăng dương kết một ba tập phút dương đăng ấy chạy trong đằng cả đá nó cứ trời tại ông thì tôi đã thấy parama nó nghe ok nó cứ này nó cứ chịu muốn chạy trong chịu muốn là chụp lại cả đá tì tăng dương kết tì tăng thằng từ tì tăng cả đá nó thì tăng khả năng để mùi chẳng ấn dương aoi sợi ok ấn cứ dương aoi nó cứ vì ai đăng thà thì tăng khả năng thì mùi thì pi đó thì dương rộp thì kết bìa cả đá đây nó thì kết bìa cả đá đây thì tăng chỉ mùi nó ấn chẳng ấn cả này mà sốn chẳng gì chúng tôi thấy là sốn cứ thật là ấy mà làm đá là bốn chẳng thật là này vì bố mà thằng nàng tìm mùi nó cứ ấn làm đá là bồn chẳng á ok cái này nè chẳng còn bố con trẻ nám á tệ tân dùm bệnh á tì tăng dân kết bị tì tăng cả đá tớ tì thằng tì tăng cả đá tớ tì tăng thằng nàng ni mùi ni mùi ok cứ đụng bồn về bạn này ta chẳng dân bà to tiết đi chùm ngái đi chùm nơi cần đá tớ tì tăng chùm ngái đi chùm nơi cần đá tớ tì tăng bù ok nè tớ tì tăng bù rứ dương hạt tì tăng amplitude à tệ parama nè tì tăng là miền amplitude à tệ parama tệ tăng chuyển động nhá ok tì tăng là miền amplitude à tệ parama tăng amplitude à tệ parama chẳng cứ dương cật bạc này nè ông của mà thả này cả đá vì pu hơi rồi nè chẳng bắt toa mau tiết cứ do pu này đây ok cái này nè ok cái này nè những cái cật trong ngày bị pu mũi do pu mũi nè ok chẳng vì mình chưa đào nè mình tập mà nó về mình tập chẳng cứ về sai từ lời ăn chẳng cần đặt ăn nè ok đặt ăn làm đà nè lớp pì nè ok đặt ăn làm đà lớp pì nè tiện tương chủ mùi đang à pì cả đá tới thì tặng phục xem xem đi đó ok nè ai cả này cứ ăn cho chập pì ở mùi tới nè toàn nè cho chập pì mùi tới pro ăn ai giờ sâu này pro sâu bị thật này cả đá nè ok gì mà cứ thấy bởi vì nó chọn cả đá cả đá nó gì gặp phong tài kịch pì cả đá tới à phục xem nhá ok chẳng gì từ dọc ảnh nó cứ mùi từ đó nè dọc mùi bị bay đó ok đó tỏ tiếp cho mình chậm lại nhé cái chậm lại thay máy đá cứ như này vậy ẩm pi chậm ngái rồi viên pha son đậm ná pi chậm lại mùi tới pha son đậm ná chậm lại mùi tiết đại miến prophet prang được chưa nè ok
mình này tập pha song đậm nào pi chậm nói còn này vì mình chậm nói âm nên chậm nói âm prim chẳng á chậm nói âm chậm nói âm prim chẳng dương kết cầm liệt nhé ok cầm liệt rồi viên pha song đậm nào viên pi chậm nói chẳng á ok pi chậm nói chẳng ai tiệt tao nung prang nữa kiểu gì tiệt tao nung prang này ông của mà đã rồi lọc bao dương vì miền anh ấy âm thì tôi đã tệ đọc về anh ấy vì ở miền tế bị ạp bạ nắng ok nè bị ạp bạ chắc à amplitude à tệ nắng cái hai tập prong hai đó nè prong nè ha prong đọc về anh ấy có những hai tập prong này đó nè cái con là prong nắng vì tập hết amplitude ạp bạ nè ok ạp bạ nắng tệ tao nung prong nè ok prong là miền amplitude à tệ prong là miền amplitude ạp bạ nè ok tệ tao nung prong thì sẽ đạt bạn nè chẳng là những cái mình được muốn đấy không thì pha song đậm na bị chậm nói mũi tới chậm nói mũi tiết nè ok cái nhé data đấy mình pha song đậm na chẳng ấy chẳng pha song đậm na dưới miền pi cả lại rồi đấy pi cả lại chẳng anh ấy đối với sợ ấy nó cứ data này à nó data nó cứ việt tàu nhá à data tray cao này việt thông à sợ thông á ok à data đối với sợ ấy cứ data tàu nhá chẳng nhiều nhưng tăng à ấy cũng à data ấy à đối với sợ ấy nhé mình data ấy làm nè data đại nè con là viết data sau tàu gì nè chẳng cứ smart chỉ mùi nè data đề prim đo data đề nè chẳng riêng cái pause song tầm nào pi cái lại nè rụt một lần chẳng là riêng bắt to riêng châu đó là ụ thì hó hó ụ thì hó nè cứ xem bắt to pi ở môn đế lực môn nhầm bàn à pi là xem châu mà nó chấm nhé cứ bảy nè ok ụ thì hó thì bảy chẳng thì bảy riêng vậy đó trong số pi nè ok trong số pi thì tạm ai muối ai pi nhua cái tây bà rột lùm nhua tạm pi ni đá chia là lột xin nơi ít nè đá lột xin nơi ít bốn bốn mình phải chỉ rằng là nắng vì mình ấy đấy nhưng còn lực mình thấy chưa nè đá bạn đây nè xin nơi ít thì bị chỉ tất cả lột nè xin nơi ít sọp hạt cái này chẳng riêng được sẹp hạt đôi khi này đấy nè hai miền bắc con ăn theo phải rong bà yến cứ mà rồi ẹt cái ban tây bà rốt thật nợ cái ban lớp tây bà rốt nợ prang ăn theo phải rong nè ok cái ban mình này thật miền prang chẳng prang bà yến đừng nhầm bây giờ lượng môn chẳng miền prang là miền âm thịt tốt tệ năng à bạn năng nè ok prang bà yến nợ prang ăn theo phải rong bà yến chẳng tỏ tiết cái số ta prong tiếng ni miền riêng dạng na chấm po cho là na đại miền amplitude số nâng amplitude à tại parama nè ok amplitude số cứ apa nâng á ok apa hai nâng à tại parama nâng ok cái vô chấm nói âm muối nè lớp prong thì âm chẳng nó trăng chấm nói âm nâng cái tang tha chỉ prong thì âm rob pixai mi piater nè ok sai mi piater chạy tơ sai mi piater nè ông ông chám chạy tơ mi này thật kỳ cô của mình là miền bạt mùi nè nè miền bạt à à mùi pi cái hai tầm mi piater nó cứ bữa sân vì cô máu cô thường mất ôi việc cày mình bạch trên vì cái pool nó các bạn đấy trên vì cái nào các bạn cày nó là ba đó hai vị chai à pi nó cứ smile kia nó nên cái hai ta mi già tơ ấy rồi nè cái hai ta mi già tơ ấy nắng á ok chẳng là mi già tơ chẳng dương mới chúng nó ấm rob pixai mi già tơ này ai mùi chẳng mi này thà chúng nó ấm bị thật là chúng nó ná đại kỳ chúng nó nhé các bạn này nè ok mi này thà cái rob pi mi già tơ nắng á ok tại này rob pi nắng đây nữa ok này còn kiểm tăng tại này khi chúng nó ấm chẳng á ok này cái rob pixai mi già tơ pixai nắng á ok này pixai nắng tại cái dương to tiết mình dùng phần lực chạy tờ đằng mì giả tờ đằng đế thì thấy chậm ngay ấm ai muối nâng âm ai tí miên pha son đậm nà hãy kịp trả bài nhé pha son đậm nà bài dương ấm ai tí độ ói ấm ai muối mà nâng đập pi mm ok nhé chẳng pha son đậm nà nó trăng chậm nạch âm miên pha năng to tiết thì thấy ba cái thua đôi cái này ní chi muối nâng chậm nạch âm prim nè chậm nạch âm prim đại thất nữ prong ti âm bộ bầy à muốn prong ti âm đại này kia bắt cả bầy nhá ok mình này thật
tầm một bấy đá miến prophet đôi khi là prong tì âm đá ok nè prong tì âm đá hai thật nơi tay mặt hàng mũi pi đôi khi nè ok mình này thật bộ thật nơi mặt hàng ông của mà ta này âm tự tế là bị âm prim vì ai thật nơi khăn này ok thật nơi này chẳng á nhiều kết mà mặt hàng này cái gì âm prim là ngài nè ok là một bài năng âm prim đó nhá, ok là năng ai chúng bây giờ kiện tên hành tách chạy tương chỉ mùi năng chúng nói âm đại minh vật hết prong được kia prong được kia ông của bạn ta lấy giờ toàn đăng ta việc prong năng minh âm thì tốt tệ được gặp bãi nhá, ok trên cái thiết cái prap dưới này vật hết này chạy tâm vật hết mình đây là ông của bạn ta anh chúng con ông của bạn đấy tại ủa thôi này giờ toàn đăng ấy giờ toàn đăng tha vì tì tăng nắng tì tăng ấm nắng bên ông thì tật à té được bãi giờ toàn đăng này nè ok gia nhập con ủa thôi đây là ủa thôi ta bờ sân ta ấm nắng tì tăng là bên ông thì tật à té chăng ấm bột bay nè mình này ta ấm bột bay nắng tì tăng nắng có chịu ông thì tật à té đài rồi nè tì tăng cho nó ấm prim á có chịu tì tăng là bên ông thì tật à té parama đài ok giùm lại nhắn á ok mình này bẹp nè cho ba cái sầm đại tha âm nè dương anh dây tha vi chỉ thị tăng âm thì tốt tại đấy vi dây tha bạ bình bạ nè vi bạ chẳng đâu biết cho mà đó là âm tì âm bột bay nè cứ nâng co vi bạ này rồi nè thứ mấy vậy đôi khi nè bà thì ta nâng âm thì tốt tại đôi khi nè bà bạ bạ đôi khi nè cái sầm đại bẹp nè á này cái bạ bạ phết á phết đôi khi này nâng prong tì âm đó nè hả nâng một chỗ hò đó một chỗ hò là bà tì tăng nâng vì à tệ được khi này bà bạ bạ được khi này tệ tương chỉ mùi nâng âm hay nâng âm bộ bầy nâng nó ok đó nè bà con nữa ok nhé chỉ riêng bà bạn định hai thất nấu tay mặt kháng ai mũi ai phi được khi này nè ok nhưng mà vừa mới nhà này âm à này âm âm prim nè ok này âm này âm prim cái bát pha song làm nào mùi gì này thì pha song nào mùi gì đây nhé cái tăng âm prim ai pi độ ỏi âm prim ai mũi mà nó cùng một sam sấp cùng mũi milimet nè cái sam sấp cùng mũi milimet mũi sầm nu và đo tiết kẻ kẻ này chấm hiện là lớp nâng là bướn động ná nấy cho là ná lồng nhúa nâng là tây bà rọt hai bình chạy bập hết prong tì âm khẳng lờ ở bình chạy chẳng mình đây ta chấm đặt ấm dương ở toàn đăng thập prong nâng vì chỉ vật hết prong là mình âm thì tốt à tệ rư à tệ rư à bại đó nè à toàn đăng nghe toàn đăng nghe chắc như trời bị chẹp lạp kì nè ok ta hãy dùng mưa sùm nua kế anh em ta lập từ à croi sẵn cho mưa sùm nua à croi cứ cái chọn sùm nua cái chọn bạn ấy thì su ta prong càng ní miên riêng dạng đôi mà đấy chung phút cho là nó mình âm thì tốt số nâng âm thì tốt à tệ bà mà bà con thì chạm ấy chạm tâm chủ nâng prong này chẳng phải dự lực một mảnh đài nó vì thật riêng bảo vệ riêng gì ấy nè ok nè thường cái lòng bảo vệ nè nhưng mà đây này nè ok chẳng diện tất cả đang ở khné ok cái này cứ như sầm nu bắt toát cái ai chạy này chấm hiện là lót nâng là bươn chẳng chấm hiện cứ làm đá là bươn làm đá cứ vầy nè cứ là bươn làm đá cứ vầy tạ chẳng như tất cả đang ở khné nè ok nè tạ tôn chỉ mùi nâng dừng lại sầm nu rồi kế chấm phút cho na đam biến amplitude sâu có đôi chi cho là na đam biến amplitude ở tại phần mà đấy prong ăn te phải rong chia y bẹp bầu nó ok mình đã riêng bảo viết chia y bẹp bầu mình cầm nóm ai mua được ai pì chắc là ai đấy anh ấy ở bạn trái bảo bảo là ngắt ok pro riêng viết chia y bẹp bầu nó ok cầm nóm bảo vệ prong bảo viết nó phải riêng ok bạn cu tìm một màu đá chạy thời chỉ mua được ngắt ok nó chắc riêng trái sầm nụ rồi hái là lấy riêng từ đó có to tiết chúng hiện là lớp chúng hiện là lớp riêng trong bàn làm đá ok chạm lưu tờ chmu mó làm đá cứ chúng hiện là lớp phải chạm bạn nắng lưu tờ chúng hiện là lớp cứ đăng tải làm đá ok nè nè đời xa cái pha song tầm nào bảo hiếm mình pi chấm nói chẳng chấm rô tam này chạm bà đó toàn nè pha song tầm nào hiếm mình pi chấm nói vì mình chấm nói nó trắng chấm nói âm hay là âm prim chẳng á chấm nói âm nên chấm nói âm prim ok chẳng cái lại như đứng trên màn vừa được môn đá chạy tâm chuẩn nói đã âm làm đá nó ok âm làm đá cứ khi mà toàn đăng tha ti tá nó miên amplitude à tệ nó ngập bãi
còn nãy lại nữa khi nhầm lực à rằng tịch bà sân chi à dương đăng thay vì ở tết vì dương mình sẽ tìm rồi bà dương mình ăn làm na nha ngay thì nữa à cả này nhầm sẽ ấm cứ nhầm sẽ ở toàn đăng thà châu mùi na đây cứ nhầm sẽ ấm tụng chân để mà đòn đó. Ok nữa tại vì mình sẽ ta ăn làm na đấy đăng thay vì châu nó amplitude à tại ai toàn đấy ok nữa bây giờ mình sẽ bật này mình đây là pi ấn bột muối chai chọi pi làm đá à này có dương đăng ai thà thì tăng nó mình amplitude à pa ai toàn đấy tại bà dương dương ở toàn đăng ai từng o chẳng dương con ta sẽ âm tụng chẳng sơn đời đời xa này chúng nói à này cứ âm prim ok toàn đấy âm prim lại nhé cứ âm prim nhé lại những cứ âm prim bà dương ok nhé âm thì tăng là mình âm prim biết mà âm một bài âm một bài profiler profiler à chấm nói âm á ok nhé anh ấy cứ để ta để nó trong chấm nói âm trong chấm nói âm bài dương cứ smile chúng mình âm làm đa đặc biệt trong chấm nói âm prim bài dương việc thay bài giờ âm một thay bài con làm đa là phần năng đế ok ok nhé này chẳng chấm chúng nó lấy chỗ chúng nó lấy chỗ lại nhé chúng lấy chỗ chạy tôi chỉ mùi năng âm bột bay nhé ok độ ấm cùng năng làm đá nhé ok chúng nó lấy chỗ chẳng chấm ba là bay làm đá ok độ chỗ con nè độ chỗ nè chút smart năng bay làm đá ok bay làm đá anh ấy khi mà anh phải vô lực môn anh ấy chạy tôi chúng ta nhé còn còn anh tầm mưa có thái chạy tôi chỉ mùi năng ta để smart chỉ mùi năng ẩm làm đá nắng ok ẩm làm đá cứ pha xong nó cứ treo thật smile chân lâu đó nè ok smile chân lâu smile nắng ẩm làm đá còn là ẩm nắng riêng ở toàn đăng tha vi châu là nó không cả này ẩm thì tất cả tẻ được phải còn là sẽ ẩm tục chân dân còn lại nắng á ok nè chân ẩm chỉ chụp nồi nè ok nè chỉ chụp nồi ở thị trường bằng bao nhiêu nghe để tăng chụp nồi nắng ẩm cái những độ khi máu data nó cái okay, data ấy cứ bày làm đà nó cái okay, bày làm đà tỏ hành chân riêng từ mơ một tháng tiền ok này cái data bao nhiêu cứ smart chỉ mua được để data để prime đo data để vì smart cái prap chậm nói như ngay ok này riêng xe mình trong âm prime như ngay này phải sao mà trong âm prime á ok nó mình smart trong âm prime đo chỉ mua được trong âm này phải sao mà mình âm prime fp đo ở âm prim f muối ok à nâng tự đo chỉ muối nâng à pha xong tầm nào mà cả lại anh biết đo cả tá ấm f tí đo ở âm f muối rồi đấy chứ những con này chỉ nuôi chỉ nuôi lấy châu đó rồi xa tì tăng thì muối nó muốn cái prap màu dương này nè ok à trong âm prim cứ pha xong tầm nào biết bộ muối ở xa sám sắp bộ muối milimet đo p là trăng ấm pha sau mà trăng ấm cứ đọc pi milimet chứ nhiệt độ mắc hình phải buồn nó ok chẳng riêng khơi nha mấy delta nhưng rồi tẹt tơn chỉ mùi nâng ấm bị bay làm đà rồi đấy bay làm đà ai đọc pi delta nhưng mà rồi tẹt tơn chỉ mùi nâng chậm ngay thì mùi mũi để dương miên pha son rui hai á tẹt tơn à chậm ngay pha son tầm nào thì mùi mũi để dương miên hai giờ ta đọc cái này hình phải buồn chẳng riêng do bị tâm cái này nè giờ bị tập tâm cái này tập tâm mà ok nè giờ tập tâm cái này đó dân tiên là làm đà màu nắng á ok dân tâm cái này đó dân tiên là làm đà màu tỏ bà này ok chẳng với này bay làm đá mà được 1,4 chắc dân tiên là làm đá cứ phẩm 7 mm thì mà phẩm 7 mm là nhá ok thế như khi làm đá mối nó sao là bươn mới tiệt nhá khi là bươn chẳng là bươn bao nhiêu cái dân tao được muốn s mà làm đá f làm đá như đó khơi những hàng lớn mà nhá ok f thì prap rùi dài nhá ok chẳng đòi làm đa cứ miền ấy mà tập thì đòi f là mà nó f bao nhiêu cứ mà rồi f nữa thì mà rồi f chẳng riêng chúng tôi lấy châu làm đó bàn vẽ mà đừng mà rồi làm việc tay ấy mà rồi quân ao giờ phẩm bảy tọa bảy khả năng đó tọa bảy khả năng mm ấy cứ phẩm bảy quân đó thì quân đó bảy nữa chẳng riêng khơi nó sôn chạy phẩm bảy mai tăng vịnh tỷ năng bảy ok chẳng o hết số bao nhiêu ok sau một tiết chạy prong ok flick bị chạy ví dụ mình chạy prong ok nhé toàn on nó bị chạy năng mầm tịch nhé ta riêng ta bị chạy giang mạnh lên chạy tương à chậm lại năng nhé ok chậm lại năng cứ nghe đấy riêng miền pha song đậm ná chậm lại
nì mùi nì mùi miền nói chấm nói âm nên chấm nói âm prim nóng chắc như do à, mùi nam mà phơi cả ba này nè do mùi nam mà phơi cả ba này chạy tầng làm bay à bị chạy tầng tì tăng nóng vi tì tăng là miền âm phi tốt à tệ nữa à pạ á ok nè mà như mình miền à ấm thôi kim vô à trăng chấm nói ấm nhớ nè ok trăng chấm nói ấm cứ âm này à ấm à ai phí đồ ỏi ấm ai muối mà má là nắng mánh cứ smile chỉ mùi nắng đọc phí mm giờ ngay đọc phí chứ không đã à, đọc phí mà đã mm thì thế à nắng cứ smile nắng à đẹp tá là tì bờ dưỡng nè khi đẹp tá là tì bờ dưỡng đẹp tá là tì bờ dưỡng cứ smile nắng ai tiết dương sẽ chạy tôm chỉ mùi nắng nắng âm bờ dưỡng đó ok nè khi chạy tôm chỉ mùi nắng âm chính nhóm sẽ chạy tầng mùi âm mà dạ được dạ so chỗ mình tập lục chào quên ok cứ smile cho mùi nặng ấm làm đà ok âm làm đà chân cái lại mình nhóm bạn pra bác lại nắng nhóm bạn pra chạy tầng bởi dương rồi âm ta khơi nha chùm nôn cốt mạch bên bởi dương khơi sâu của bạn ấy nè ok sâu mùi à nắng dương bởi chạy tha tì tàng nắng vì dạng mạch tì tàng nắng vì dạng mạch muối à, phí hai bờ sân chi dương rộp ấm này khơi nha chỉ muốn tôi sẽ phía vì miền mán vì miền ở sôn cơ bì pram môi cơ bì pram ok là muốn nói chạm với bọn bà sân chỉ khơi chỉ muốn cốt mình này thật tì tàng nắng âm phí tất ả tệ đó nế nì tầm ruộng ạ sôn mùi phí nắng mình này thật nắng ả tệ ai là muốn nói chạm ấy tại bờ sân như dân dân âm đã khơi nhau bị tốt sụp hiệp khơi nhau tốt sụp hiệp mình đây là thịt tàng nắng ạp bạc mình âm thì tốt ạp bạc lại nắng á chân dân ai dân tập chạy là trắng nắng á ok pra chạy tàu như một phó sông là ta đề dọc à đề à đề ta đề prim tại có bà này đây đề à nắng á ok nè chân dân vô trắng này chó vì clay nè ok xong rồi dân chụp nụ clay chắc vì bán lươn mà ok à để mà chúng mình âm làm này chứ không phải tin gì đâu rồi âm món ok chẳng nhưng bán âm bao nhiêu cứ mà ta để nên làm đà chẳng à này đọc phí chạy những phần bài chẳng chạy mất mua chạy pram chẳng tôi sẽ chẳng mà trả lời bà nói thằng ấy ấy chỉ chỉ muốn tôi sẽ phiền được nhỉ con đây mình âm phí tất bạc bà mà con đây mình âm phí tất bạc bà mà chẳng dân cho ủ tờ hồ thì bấy chắc là cùng ơi dương về tết vì tàu nó cứ xong xong mà cài tại mùi lầm hạt năng thế nó khi xong cài tại mùi lầm hạt năng thế chăm dương từ bắt đầu từ hồ cầu thịt chó khi chắc cùng ơi về bị bồn bồn một chút thôi nhá chắc không vì tàu nó xong xong là cài tại mùi thế thôi thì bày thế nó thì chắc là chỉ tìm mình chó xong xong ở khuôn bồn là bạn tôi sẽ ná video robot nhóm ok chun po ai bọn bọn mình sọc hiệp lõ thằng ở kia nữa.